Le diría, amigo, el caos no vende, te cuesta pasta y te estresa. Tener procesos no significa ponerle un sello y un formulario a cada plato. Significa que cuando un camarero o un cocinero cae enfermo a última hora, no se vaya todo al carajo. Significa que tu equipo sabe dónde está cada ingrediente y cuánto hay que servir, sin que te tengas que quedar tú hasta las tantas arreglando todo el desastre. Los procesos son el lubricante que evita que tu negocio chirríe.